Rimchaksoa ia angni gital vlog-ona. Degiming da·alo chinga ia Don Bosco College-ona re·baa. Angni gitcham college. Baditaba ru·utani ja·man da·o re·bae nia biaprang namen namaha, ga·suaha aro an·sengaha, biaprang namen dingtangaha. Chinga da·o Don Bosco College-ona re·baa. Don Bosco College ian angni gitcham college ong·a. Angni poraie matchotani ja·mano da·o grongo nina re·bataia. College biaprang dingtangaha. Aro biaprang bilongen an·sengaha. Nikenggen saobarangde nikkujaemo, nikjagiparangna mesokatenga. Indiba nikgiparangnade ong·ja, nikgiparang jenabe, indiba nikjagiparang ba ma·sijagiparang niangna gita man·gen. Dake na·song biaprangkoba niangna gita man·gen. Da·o anga joljol college-ni compound-rangko mesokatna. Na·song niksona gita man·gen ian Don Bosco College, Tura. Bilongen facility-rang bang·a. Dingtang dingtang nanganirangko poraina gita man·a. Na·simang saobarang poraina sikgipa ong·ode, re·bae poraichina gita man·gen.